programa llega a ustedes gracias al auspicio de Aguja, Tijera y Dedal, arreglo y confección de prendas de vestir. Hagamos silencio. Hagamos silencio. Y escuchemos aquellas historias, mitos y leyendas que han marcado a los pueblos de generación en generación. Junto a una fogata, con la producción y dirección del ingeniero Daniel Calderón. Solo por Sonástica. Empezamos. ¿Qué tal, amigos de Sonástica? Mi nombre es Jocelyn Villota y estoy junto a una fogata. Aquí, semana tras semana, les estaré contando historias, mitos y leyendas. Junto a una fogata. En este primer encuentro les estaré narrando la historia de Corazón Delator. En realidad este es un relato literario que pertenece al género de terror. Es un cuento escrito por el estadounidense Edgar Allan Poe, quien nace para el año de 1809. Esta obra mantiene mucho valor, ya que tiene demasiada relevancia en el ámbito psicológico, ya que detalla paso a paso un asesinato confesado. Es importante mencionar que esta obra mantiene atmósferas lúgubres, un tanto misteriosas e incómodas dentro del personaje con su subconsciente, como con los personajes secundarios que se van a presentar aquí. Las decisiones que toma dentro de la historia el personaje principal nos llevan a contener algunas emociones y sobre todo a tener algunas dudas acerca de este relato. Es un tanto misterioso y sádico al mismo tiempo. Si quieres saber cómo culmina este asesinato, sigue en sintonía. Junto a una fogata. Es cierto, soy muy nervioso. Tanto que a veces pueda parecer que me siento gobernado por los impulsos. Pero no estoy loco. ¿Loco? No, porque soy capaz de razonar, también de escuchar todo, de oír cosas que nadie consigue oír. Y eso es porque mis sentidos se han agudizado. Y para demostrarles que no estoy loco, les contaré ahora, más tranquilo, mi relato. Llevaba tiempo observando al viejo. Le quería mucho, deben creerme. Pero me molestaba, me irritaba y no podía frenar ese sentimiento. Era una tortura. Y todo por culpa de ese ojo. Un ojo velado con el que me miraba y no veía. Que me clavaba y me ponía muy nervioso. Un ojo como de buitre a su lado. Fue por culpa de ese miserable ojo. Deben creerme. Yo no quería nada del viejo. Ni su dinero, ni él me insultó nunca. Fue por culpa de ese maldito ojo que me trastocaba por completo. Había tomado la determinación de matarlo, porque no aguantaba más, y decidí hacerlo con la mayor habilidad posible. ¿Es eso de locos? Los locos actúan sin pensar. Yo pensé, recapacité, ideé un magnífico plan que salió bien. Si no llega a ser por malditos sentidos, ¿por qué los tendré tan agudizados? El corazón delator. Plan para matar al viejo. Cada noche me acercaba a su cuarto, en silencio, y entornaba un poco la puerta con ayuda de una linterna apagada. Lo suficiente como para que pudiera caber una cabeza. Cuando podía ver al viejo tumbado, durmiendo tan tranquilo, con el ojo velado cerrado, apuntaba con un rayo de luz con la linterna hacia su rostro, en dirección al objeto de mis tormentos, a ese ojo que abierto es capaz de helarme la sangre. Y esperaba un rato, con el rayo de luz sobre sus ojos, hasta que decidí dar vuelta y volver a mi habitación. Si el viejo dormía, no podía hacer nada. No era él el que me molestaba, sino ese dichoso ojo de buitre.
Necesitaba que lo abriera, que me mirara. Así pasaron 7 noches. 7 largas noches. Cada día, a las 12 en punto, repetía la misma operación. Luego regresaba a mi cuarto y saludaba al viejo a la mañana siguiente con total cordialidad y cariño. El día del asesinato. Fue el 8º día. El día que sucedió todo. Eran las 12 y allí estaba yo, en la puerta, con la linterna apagada. Entonces, mi pulgar resbaló al intentar abrir el picaporte y al darle al pestillo hizo ruido. El viejo se despertó y gritó: ¿Quién anda ahí? Yo permanecí callado durante 1 hora entera. No me moví del sitio y el viejo tampoco. Ahí en la cama, incorporado. Por un instante sentí lástima de él. Pensé en el miedo, que en ese preciso momento estaría atenazando sus músculos. Pensaría: ¿habrá sido el ruido del viento? No, no es el viento. Tal vez un animal. ¿Y si no lo es? Seguro que el viejo no paraba de dar vueltas al sonido que acababa de escuchar, inmóvil por el terror. ¿Y yo? De pronto me di cuenta de que ese era el momento oportuno. Así que apunté suavemente mi linterna contra su rostro y la encendí débilmente, justo en su ojo de buitre. Ahí estaba, me miraba, abierto de par en par, con esa horrible tela que le cubría entero. Me enfadé, la ira aumentaba a cada instante y empecé a escucharlo. Sí, lo he dicho ya, mis sentidos agudizados son capaces de oírlo todo, y escuchaba perfectamente. El ensordecedor ruido de su corazón acelerado, el corazón del viejo, que no se paraba y que me hacía enfadar más y más. Lo iban a escuchar todos los vecinos. Debía de hacer algo. Me lancé contra él, tiré el colchón y lo usé para ahogarlo. Ya estaba hecho. Por fin el ojo de buitre me dejaría en paz. Por fin dejé de escuchar ese terrible sonido. Pensé después en cómo liberarme del cuerpo. ¿Creen que un loco pensaría en eso? Yo era capaz de razonar, de buscar una salida. Al final, pensé que lo mejor era esconderlo en su propio cuarto, bajo las tablas de madera. Así que levanté unas cuantas y escondí allí el cadáver. El delator del asesino, el corazón delator. Al día siguiente apareció la policía en la puerta del edificio. Al parecer, un vecino les había avisado porque escuchó un grito. Yo estaba tranquilo. ¿Qué tenía que temer? Todo había salido bien, como lo planeaba. ¿El anciano vive aquí? Contesté ante la pregunta de la policía: no lo sé, se marchó ayer y no he vuelto a verle. La policía comenzó entonces a registrar su habitación y yo decidí sentarme en una silla, que coloqué hábilmente justo encima de las tablas que escondían el cadáver. Entonces ellos se sentaron frente a mí y empezaron a hablar, a reír, a entablar una conversación eterna. Yo estaba alegre y al principio seguí su conversación sin problemas. Todo iba bien, hasta que de pronto comenzó a oírse, cada vez más y más fuerte, más nítido. Esos malditos sentidos. ¿Por qué tendré que oírlo todo? Era imposible que ellos no lo oyeran. Sonaba muy fuerte, retumbaba en los oídos como una máquina de tortura. Toc, toc, toc. El corazón del viejo seguía funcionando. Seguía latiendo. Seguía sonando. Y mis oídos estaban a punto de estallar. Los policías seguían hablando. ¿Cómo era eso posible? Disimulaban. Eso es, disimulaban para ponerme aún más nervioso. Y lo consiguieron. Lograron enfadarme, hasta el punto de saltar desesperado, de levantarme y gritar. Sí, lo hice, maté al viejo. Ese corazón que escuchan es el de su cadáver. Y está justo aquí, debajo de mi silla.
Adaptación escrita por Estefanía Esteban del relato El corazón delator. Junto a una fogata.